Deb. Qhov no tsis tau txuav dua li. Teb chaws toj sab mas khwv kawg no, teb chaws toj sab khwv kawg. Peb tes hlub los no tsis tau txuav li yawg. Peb nuj tub qaum teb hab mos. Kawm ntawv li, nam txwv los txawm li kuv paub li mas nam txwv twb tsis yug neeg li, yug ntxwg nyuj tab, tsis txaus tsuav li no. Muaj nws noj xwb. Yus kuj xeev tso li mos, muaj chaw tso li lauj. Teb chaws no ces dlo tag li yawg. Thaum tom ntej tso tshav li xwb mog, muaj chaw ces tso tshav li mog. Tab mas coob ces tso tsis los lauj. Teb chaws no txhab ntxhab li no, tso nyuj pom nrog toj na. Nrog toj ho. Nrog toj puas tas. Kom mus nco nco tas ces poob nrog lawm li xwb. Teb chaws no yug nyuj yug muag los sis yug ua laj ua teb. Yug txhab muag muag, yog yug laj coj txhab muag muag xwb mog. Nyob txij ntawd yug tau coob los tsawg li ka. Nej li pes tsawg tug nyuj os? Twb tsis yug lawm, txhab muag ntau lawm, txhab yug ib tug twb tus coj ua noj xwb. Yug ib tug tau laij teb laij laj tej ko teeb yug xwb. Ob peb xyoos no ces tsis muaj chaw yug ces yug ntau khwv khwv yam. Yug muaj chaw tso li los ko, lawv mus los tub laaj os, ko pub los tub laaj li os. Hov tsis mus tuaj ua teb tag lawm ko, coj mus tsis los tuav luag qoob noj luag qoob xwb mas. Teb chaws kuv noj, yuav puab yuav kag, yuav puab yuav kag xwb a. Hov tej no ces, tsam no hov tej ciaj ces puab ua teb tag li os. Hov tej tshuav yub nroj tej ko ces puab ua tsis los teb li lawm. Tom tej nam pob tsaag xwb.